Thaum ub os, muaj ib khub nkauj nraug, ces tus hluas nkauj nyob kev deb, tus hluas nraug nyob kev los deb. Ces nim no tus hluas nraug lub npe hu ua Tswb, tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxawm. Ces mus ntawm Tswb lub zos mus rau pob nraum Ntxawm lub zos no mas mus ib hnub thaws tho uas tsaus ntuj zuag los yog qab nce chaw pw kiag ntawd mas thiaj mus txog ntawm Ntxawm lub zos los yog lub tsev no na. Ces muaj ib hnub os, Tswb tseem mus txog ntawm Ntxawm lub tsev lauj. Ces Tswb txawm hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, kuv nyiam koj tag npaum no ces cia kuv yuav koj yom no. Ces Ntxawm tias, Yog koj kam ces yuav los yuav tiag no. Ces Tswb hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, kuv mas yeej yuav koj xwb tab sis kuv tseem txom nyem, kuv twb tsis tau muaj nyiaj rau koj niam thiab koj txiv lawm, cia kuv rov qab mus khwv nyiaj thiab tso lub hlis tawm plaws lub hlis thib peb kuv mam tuaj yuav koj mus nrog kuv nyob yom no. Ces Ntxawm tias, Ua li los tau kawg no. Ces Ntxawm thiab Tswb nkawd sib tham sib tham ib hmos kaj ntug ces Tswb rov qab los lauj. Ces Tswb los khwv nyiaj ces Tswb los khwv nyiaj ces txwm nkaus lub hlis thib peb ces lub hlis thib peb ntawd ces Tswb rov qab mus yos Tswb tus hluas nkauj tsis mus coj los Ntxawm los nrog Tswb nyob no na. Ces Tswb sawv kev mus ces Ntxawm twb mob mob ces Ntxawm twb ho tuag lauj. Ntxawm twb tuag ua ntej lawm ces Tswb tsis paub ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv muab Ntxawm pam ces Ntxawm muab Ntxawm kwv mus pov tseg no ces mus faus no ces ua cas kwv los txog ntawm qhov rooj ua cas Ntxawm cia li los daig ntawm qhov rooj lawm tsis kam mus li. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv thiab cov neeg zej zog tias, Ub, yog tias nws daig ntawm qhov rooj nws tsis kam mus no ces tej zaum muaj tshuav nws qub puav pheej lawm ces nws tsis kam mus lauj. Luag tej laus hais tias nws daig qhov twg thiab khuam qhov twg ces yuav tso qhov ntawd no. Ces Ntxawm niam Ntxawm txiv tias, Yog li ntawd ces yog yuav tso li ntawd xwb ces tso hauv tsev no xwb ces kav liam lauj, cia nws dai nws pem. Ntxawm niam Ntxawm txiv rov qab muab Ntxawm nqa mus dai rau pem ces ua nim no Ntxawm niam Ntxawm txiv lawv sau nra tawm ntawm qhov vaj qhov tsev lawm tias mus tom teb no ces lawv cia sawv kev tuaj mus ces tuaj mus rau pob nraum lub zos, ib lub zos mas nyob ze sab ntawm Tswb lawv sab nraud thiab ces lawv khiav tuaj mus nyob nraum lub zos nraud ces Tswb tuaj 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 txog pob pem kev Tswb twb ntsib Tswb niam thiab Tswb txiv los, Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv los Tswb noog los tias lawv mus tom teb xwb no ces ua cas Tswb tuaj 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 txog ntua pob tim roob no ntsia ntsoov puag nram Ntxawm lawv lub zos cas txhiab niaj txhiab zaus tuaj mas tuaj txog ntawd mas qaib npua quaj ntsuag qees ho aub tom ntshoo nrooj ua cas npaj no tuaj txog no yuav ntshiab to tsis hnov ib tug qaib tug npua quaj li. Tswb zam xav tej zaum nyaj lawv niam lawv txiv twb tuaj mus tom teb tag ces ntshe tej zaum lawv tsis tau los xwb. Tswb rau siab ntso tuaj mus ces tuaj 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 txog ntua nram qab zog ces tsaus ntuj ntais lauj, tsaus ntuj zuag kiag lawm ces ua cas ntsiag to xwb ces Tswb txawm tuaj ceev nrooj tuaj txog ntua, txog ntua ntawm Ntxawm lub tsev ua cas ntsiag to, qhov rooj kaw nti ho qhov rooj cuab lug tab sis tsaus ntuj nti ho tsis rauv taws li. Ntsiag to, neeg nruab zej nruab zos los ntsiag to xwb ces lawv lub zos mas neeg tsawg tsawg xwb os ces ntsiag to xwb ces Tswb zawm nkag plho hauv tsev no cas Ntxawm siv hu luag nyav tuaj tias, Tswb, koj twb tuaj los? No ntag ces Tswb hais tias, Aw, kuv tuaj os. Ntxawm, cas koj nyob tsaus ntuj nti xwb na? thiab kuv ib leeg xwb ces kuv tsis nyob rau lub nti xwb mas. Tswb nkag plaws mus nrog Ntxawm nyob lauj. Nyob ces Tswb txawm rau Ntxawm tias, Ntxawm, rauv taws mas yog. Ces Ntxawm tias, Tsis rauv, nyob no xwb. Ces Tswb tias, Ntxawm, koj tsis rauv taws kuv tsis nrog koj nyob, nyob rau lub nti no kuv tsis tau luag. Ntxawm rau Tswb tias, Ab, koj thiab kuv no xwb koj tseem tsis tau luag cas na? Ces Tswb txawm tias, Yog koj tsis rauv taws kuv tsis nyob lawm, yog koj rauv taws kuv mam nrog koj nyob no. Ces Ntxawm tias, Ua li ua li no ces lub niag qhov cub twb tuag yuav tag ces tshuav lub nyuag ncaig liab pliv tshuav muaj peb plaub yam cav taws nyob xwb ces Tswb txawm muab coj los sib ntsaub tsuag tsuag. Ces Tswb tshuab tshuab cig plaws Ntxawm tib tsuag kam rau. Ces Tswb rov qab tshuab tshuab Ntxawm tib tsuag kam rau. Ces Tswb txawm xav zoj tias, Tej zaum tsis yog neeg lauj, ntshe yog dab xwb lauj. Ces Tswb txawm hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, kuv dim dim zis ces cia koj nyob qhov no tos kuv mus tso zis los tso wb mam rauv taws. Ces Ntxawm tias, Koj mus tso zis ces kuv nrog koj mus thiab. Ces Tswb txawm tias, Koj zaum twj ywm no tos kuv mas, kuv mus tso zis kiag xwb ces kuv twb rov qab los los mas. Ces, Tsis, kuv nrog koj mus thiab. Ces Tswb xav zoj tias, Ntshe ua cas ntshe tsis tau, ntshe nws yuav tsis kam li os no ces Tswb thiaj tias, Ntxawm, ua no, muab koj txoj siv ntawm ko coj los khi kuv txoj siv ntawm duav no, koj thiaj ntseeg no ces, Ua li ua li no ces thiaj hle kiag txoj niag siv hlab se ntawm duav coj los dua kiag ua ob sab, khi sib txuas kiag khi kiag rau Tswb lub duav ris ces Tswb tawm plaws txog ntawm qhov rooj ces muaj ib lub niag plhuav taub uas Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv muab lub tho qab es rau rau qhauv qaib pub qhauv qaib ces txog ntawd Tswb tsawv kaum niag plhuav taub ntawd mus ces muaj ib lub niag dab lug nyob nraum mom kaum uas ntawd ces rau ib dab lug dej ces Tswb rau kiag lub niag dab lug dej ntawd ces Tswb muab lub niag plhuav taub khuam kiag rau ntawm niag ncej mom kaum ntawd ces Tswb daws kiag txoj niag siv ntawd khi kiag lub niag ncej mom kaum ces Tswb ntshai ntshai ces Tswb tso tuam ya nqis hav ntawd ntab plaws sab tim ntug zos no ces Tswb mas nce nqis hav los ceev npaum nce toj los ceev npaum ces niag plhuav taub dej nrog nrov tauj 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 ces niag plhuav taub dej nrog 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 ces niag plhuav taub dej ntsiag lauj. Ces Ntxawm tias, Tswb, tso zis tas ces los mas. Tsis teb li. Tswb, tso zis tas ces los mas. Tsis teb li. Tib rub cas tawv tawv, tib rub tawv tawv. Ntxawm tawm plaws mus xyuas no nws yog Tswb twb khiav Tswb thaum twg muab niag plhuav taub dej cug dab lug dej dai rau ntawd xwb, muab niag txoj niag siv khi niag ncej no ncej mom kaum xwb. Ces Ntxawm daws tso plhuav tseg ces Ntxawm pib caum lauj, caum Tswb ces qaim qaim hli ces lub hli tab tom yuav luag ntseg ces qaim qaim hli ces Ntxawm pib caum Tswb ces Ntxawm caum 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 Tswb ces Ntxawm tias, Tswb, tos kuv yaim koj, Tswb, tos kuv yaim koj no ces qaim hli yuav luag ntseg ces pom dawb liam dawb liam dawb liam, Tswb txog ib sab roob nws txog ib sab hav, Tswb txog ib sab hav nws txog ib sab roob ces thaum Tswb tuaj mas muaj ib tsob txiv vaj khaum nyob pem kev ces mob mas noj poob tij tauj tij tauj xwb ces Tswb txawm xav tias, Ob, zaum no ntshe kuv tseem caum mus txog tsev los ntshe kuv yuav tsis dim, kuv tseem khiav mus txog tsev ntshe kuv yuav tsis dim ho kuv yuav tau nce tsob ntoo no suav lauj. Ces txhom ib niag mab suav pov rau xwb lauj. Ces Tswb xav tau ntawd Tswb teb khiav dhau plaws tsob vaj khaum tod rov loo tod los nce hlo tsob vaj khaum ntawd rau saud. Tswb mus txog saud ces mab tab tom noj txiv coob coob ces Tswb tsawv nkaus ib niag mab suav zuag zog rau ntawm xwb ntiag ces Ntxawm khiav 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 tuaj dhau plaws tsob vaj khaum ntawd tod ua cas Dab no mas dab hnoov ntxhiab na, ces ua cas txog loo tod xwb Ntxawm Ci tsis pam lawm ces Ntxawm Ci rov loo tod rov qab los nres kiag hauv tsob hauv paus vaj khaum, sawv tib tug ntseg ntsees hauv ho plaub ntxhov poog hauv, ntsia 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 tuaj saum Tswb, ces Tswb xav zoj ua cas los ntsia tsis tau li ces Tswb txawm hle hlo Tswb lub tsho muab kauv kiag niag mab ntag ces kauv tsuag tsuag niag mab ces Tswb muab niag mab pov nrov kuaj rau tas khaub ces Ntxawm tias, Tswb, txhob dhia tas khaub, koj tos kuv no ces Tswb dhia rau tas khaub ces Ntxawm caum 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 niag mab ces mab khiav saum ceg xyoob ceg ntoo ho Ntxawm khiav hauv pem teb ces khiav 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 caum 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 ces o yus, mab zog tag ces mab khiav tsis tau ces mab khiav tsis tau saum ntoo, saum ceg xyoob ceg ntoo ces mab khiav hauv av ces Ntxawm mus caum tau Ntxawm txhom tau mab. Ces Ntxawm ntsia mab lub ntsej muag mas yog ntsej muag mab tab sis cev ris tsho yog cev ris tsho Tswb cev no ces mab Ntxawm thiaj hais lus Nplog tias, npeej nab mej nab nyim moo, npeej xoob xwab mej xoob xwab npoj Tswb no. Ces ntsia lub ntsej muag mas yog ntsej muag mab tab sis ua cas lub tsho yog Tswb lub no na. Ces Ntxawm thiaj muab mab tom noj, ces Tswb thiaj li khiav dim los mus rau tom tsev ces los txog tsev ces Tswb niam thiab Tswb txiv thiaj li, Tswb thiaj hais rau Tswb niam tias Tswb mus tham tau poj dab lawm no ces Tswb niam thiab Tswb txiv thiaj ua neeb ua yaig tam sim ntawd quas, ua peb txheej peb tim rooj vag quas no ces nim no ces peb Hmoob ua neeb ua yaig ces yog raug dab ces thiaj pheej muab ua neeb ua yaig ces pheej thiaj yog quas ces yog li ntawd no ces zaj dab neeg ces hais los tso tseg li no xwb.